Hi guys, we are going to learn how to say different fruits in Mandarin Chinese. 柠檬 lemon, 草莓 strawberry, 蓝莓 blueberry, 西瓜 watermelon, 哈密瓜 honeydew, 木瓜 papaya, 芒果 mango, 葡萄 grape, 菠萝 pineapple, 橘子 mandarin, 梨子 pear, 桃子 peach, 橙子 orange, 椰子 coconut, 柿子 persimmon, 苹果 apple, 樱桃 cherry, 杨桃 star fruit, 猕猴桃 kiwi fruit, 百香果 passion fruit, 火龙果 dragon fruit, 牛油果 avocado, 荔枝 lychee, 石榴 pomegranate. What's your favorite fruit? 你最喜欢什么水果？